Okay, my people, already don reach for another strong mock news. Guten Tag, you know as the matter dey be na. So, na me be una boy, Prince John. So, person mouth make dey smell wey still dey use that mouth take dey drink water and condition na dey make goat go dey open person borehole go dey by himself dey drink water. You know as the matter dey go na. I say if you never subscribe to our YouTube channel, if na the first time wey you dey come close to our YouTube channel, abeg subscribe. As you just touch enter, just still leave your subscribe, comment, share, so that our ministry go dey go. Una know as the matter dey be na. Today mock news is going to be a strong mock news. It's going to be strong mock news because the way the things dey go for inside the country is not fair. Nothing balance for this life. So for today mock news, we go try to balance many, many things. So you know as the matter dey be na. Abeg, who never still subscribe, una subscribe, and let's go to the reason why we are here. For Edo State, during this time of campaign, Governor Obaseki bin wan kick bucket, no be small thing. I see this news today, I was so shocked alive. Say, eh? So dem bin wan kpe the governor just like that because of campaign. Put the picture here, Governor Obaseki, you are welcome. You know say for this my show, I don first tell una say, make una use sense for this election. Make una use sense. It's like una no dey hear. When dem take tell una say make una use sense, na that time una still dey use violence. You know why the thing even dey bother me? Your opponent na pastor, Pastor Ize-Iyamu, na him be your opponent. So, if him now, as the governor, wey still dey contest for the second term now, dey talk say dem attack am, that means na man of God now, na him dey send thugs come take dey attack am. Na there me no understand. Na there I no understand. I know say most of una go still talk say, "Eh, this boy don start again." Na there I no understand. Pastor now, you wan contest, you no dey contest fair contesting now. Na come thugs and all this one, na dey scatter people house. I see one news that day, na so dem go scatter person, this one, that one, that one. Whether most of them na truth or na false, but we no know. But na wetin we dey hear for social media. It's not good. Make una use peacefully, make una use peace for this election. You, Governor Obaseki, still mind the way you still take dey throw mouth. I know say na politics, but the politics wey una dey play now, no be una children dey affect o. No be una e dey affect o. Na come the innocent citizen wey no wan hear word, na him the politics now dey affect. Na where dey pain me be that one. Una go don talk now, una go relax, but the things now no go affect una. Na come innocent citizen wey sit down on their own. See now, when dem wan try to kpai am, when dem wan try to kpoof am now, na come innocent citizen now, na come dey receive strange bullets. No be the governor, no be bodyguards, no be, but na come innocent people now come dey receive the strange bullets. You see, that's why I just dey talk. That's why I just dey talk. Those of una wey dey do open eye, open eye, wetin open eye go do? Open eye can touch person. Wetin open eye go do? Those of una wey never see when Governor Obaseki sef dey talk am to the news crew, wey dey by sef dey talk am, dem take attack dem today. Oya, Guadelaba. Security personnel attached to the state governor exchanged gunfire with the hoodlums whose intention was to disrupt the rally at Apana Ward 10. The hoodlum abandoned their motorcycles and took to their heels owing to the firepower of the security men. A child who was hit by a stray bullet fired by the hired thugs was immediately rushed to the hospital. At the campaign ground, Governor Godwin Obaseki alleged that the thugs were hired to attack them. He said he will improve the healthcare system in the area. The Auchi General Hospital, open the one at Otuo, and promised to bring empowerment to the people, improved agriculture through provision of seedlings, fertilizers, and loans. Ward 10 is special. And you know why? This is where we will show, finally, who is in charge of the politics of Edo State. He said it with his mouth. I supported him to become governor. I raised money for him to win his first election. I used my brain to work for him and for Edo State for 8 years without one kobo. He wan do second term, you help am raise money, make he continue. If proper, is it fair for him now to come and say, "You have done one term, go, I don't want you again"? He do 8 years, he no wan make I do 8 years. Una go gree? Deputy Governor Comrade Philip Shaibu urged the people not to be afraid or intimidated by any attack. He called on them to use their PVCs to vote for the PDP come September 19 governorship election in the state. With your own power, with the power of your PVC, we will show him that he is not God. We were coming here now, himself and his people, they went to hire thugs to begin to shoot so that we cannot come for this rally. But on September 19th, we will finally pepper them. Earlier, a resident in the community, Patrick Inobeme, appealed to the state governor to help improve their healthcare system to stop their people from seeking healthcare services outside the area. Aigboje Ihworia reporting. Shebi you don see am? You don see where governor dey talk the way dem take attack dem? Wetin dey even dey pain me na the innocent citizen wey dey use their head dey carry wetin dem no even plan. Na im just dey pain me. No, if una still win now, na still the innocent citizen wey una still use take do the rally, na still the innocent citizen go still dey suffer am. Nothing, nothing go still happen. Una just dey campaign for nothing. Even though Edo people like am or not, say dem, nothing, nothing go still happen. Next 4 years, we go still complain the same complaint, say Edo State no good. Next 4 years, we go still complain the same complaint. No be today we start to dey see all this governor. It's just wetin dem inherit, is in the blood. E dey una blood, Obaseki, e dey una blood. After una dey do campaign like this, wetin even dey pain me now na wetin dem dey call Edo youth now na 6,000. If una no fit share 6,000, dem just share 10,000 give the youth. Hey, this one say na Obaseki I dey o. If Godwin just, this thing just still come, the pastor, Ize-Iyamu just still come, just still share 10,000 give the youth. Hey, na Ize-Iyamu I just still dey o. Edo State youth, we suppose know where we stand. We suppose stand for the truth and righteousness, not because of money, not because say dem give me money. We suppose know where we stand. Let's go to the next news. Our Oga Naira Marley don face court. Politician, na you be this one. Next one, welcome to my show. So, during this time of lockdown now, so wetin me wan even make me read this news, no be because of you, Naira Marley, na because of the organization wey dey organize all those show. Na im make me wan even read this news. Dem dey say lockdown, dem dey say COVID-19, say make dem still dey practice social distance. Now, una go still get mind go still take dey organize concert. Get mind to take dey organize concert when dem never see the vaccine of this COVID-19. Una no know say COVID-19 dey kill. Dem never even see the vaccine. Una still dey organize concert. Dem don kpe Naira Marley. E go face court, say why e go perform for concert. And Naira Marley say before e go the concert, e ask all the organizer say whether dem don confirm everything. Dem say everything is okay, everything is in order because of money, because of the one dem don sell tickets, because of all those money. Dem say everything is in order. And na Naira Marley don face court. Dem charge am for all those things wey e do, wey e take break the law, wey e take go perform without no proper investigation. Dem say during the time of lockdown no be the time of performing. Dem charge am. Say na be this one. Dem say make e pay the sum of 50,000, abi 550,000, something like that, make e pay. Those of una wey never hear when dem dey count the point wey dem take charge am, the money wey e go pay. Oya, Guadelaba. Forward. We will be very, very detailed, you know, and confirm informations where information given to us or to our client, you know, by people who book him. You know, like this particular instance, they gave us all the assurances that my client has, they have procured all the approvals from the federal government for him to be in Abuja. They have procured all the approval for him to carry on the concert, you know, so that it was on the strength of those representations that he came to Abuja and did what he did. After the defendant, who you all know, Naira Marley, pleaded guilty to all the counts. Yes, and he has been fined for each of the offenses, 50,000 naira per count. Is that all? Yes, and he's to tender a written apology to the government of the Federal Republic of Nigeria. 50,000 naira per count, so that means 200,000 naira per four. Yes, yes. Okay. So what does this mean for you and your clients? Yes, what it means is that moving forward, we will be very, very detailed, you know, and confirm informations given to us or to our client, you know, by people who book him. You know, like this particular instance, they gave us all the assurances that my client has, they have procured all the approvals from the federal government for him to be in Abuja. They have procured all the approval for him to carry on the concert, you know, so that it was on the strength of those representations that he came to Abuja and did what he did. The court observed that he's not the first time offender. Yes. Do we expect many more cases? No, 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 no. I don't think that is a fair question. Then how do you also intend to go about advocacy for people to obey laid down rules? Yes, the advocacy is very simple. He will be more vocal, you know, having gone through this process here in Lagos and in Abuja. So he has all the reasons, you know, all the experience to talk to people about what is involved here. You know, what we are all talking about is serious. COVID-19 is serious. COVID-19 is real. You know, if you are not worried for yourself, you are worried for the person beside you or a relative of yours. So he understands that, and he does so sincerely. Just see am, thank God say dem no detain you. Say na just point dem give you. You get luck. So this time now, just off you relax. Money wey you dey get, dey manage am. If e no reach you manage now, go do another business. I wan just congratulate this thing lighter, put lighter. I wan congratulate you when you take go join Naira group, Naira Music, Naira Marley Music. Big congratulations to you. As you join Naira Marley group, so I hope say, because lighter, me I just tell you the truth. Ever since I dey follow you up, I dey follow you up. I just dey follow you when you start your music career. When you dey with Olamide, I dey follow you. When you comot for Olamide, you dey on your own for some time now, still dey produce good music, I dey follow you. Now when you dey on your own, you feature Davido, I dey follow you. Now you don still grow. You come decide to join Naira group. As you join Naira Marley Music group, so still dey bring good good things. No just let your career go down. No let anybody sit on your career. Still dey bring good good things. Understand? Let's go to the next news. Most of una don see all those viral video wey all those girls for Lebanon for cry out say see wetin dem dey face. Finally, finally, Nigeria don finally bring them back to home. Put them, see dem dey jubilate now. E get point me I wan pick for this video. E get point me I wan just pick. All those girls, you know when dem dey Lebanon, I no know wetin fit pursue una go Lebanon. I no wan know, because una leg no dey stay one place. Una friend go just call una say na there something dey. Una no dey, una just feel like go. Now una don come back for Lebanon. Now, wetin me wan even beg, wetin I wan even beg na Nigeria government. As una dey bring people come for overseas, no be to bring person come for overseas be the problem. Then na to, after you bring them come for overseas, na to come create chances give them, make dem get wetin dem dey do. If not, the country wey you carry them go, say dem just come, dem no dey do anything, na still big problem. E be like person wey dey prison for overseas. As una don come for Lebanon now, as na government bring una now, so I dey, because of una now, I dey beg the government, I dey beg them say, abeg, make una give them wetin dem dey do. Make una give them wetin dem dey do. Okpo don too much for Nigeria, so una come still bring some, still come for Lebanon, come still join the one, come still join the one we still get for Nigeria. Make una find wetin dem dey do. If na this thing, if na organization wey go dey teach them how to sew, waka how sew, or make una go sell tomatoes, all na business. Make una do, make una find something to do. No be say as una come for Lebanon now, una just relax for house now, una no dey do anything. Later now, una come still find one or two excuse, make una come still take gbase. Una come still take gbase enter another country. And una come still cry again say Nigeria government come and help us. That time we no go help una o. As una don come now, make una find something dey do. Those of una wey never see the video wey dem take dey happy, na dey happy wey una never know the country wey una come. Nigeria, Okeje na hellfire. Nigeria be like hell. Even Lebanon sef, better breeze dey. Where una even dey that one room, better breeze dey. Where una come so, una dey jubilate. Dem dey deceive una, una dey jubilate. Una never fit talk say una wan dey do something now, una dey jubilate. Those of una wey never see the video wey dem for dey jubilate, oya, go Adelaba. Three gbosa for Nigerian mission in Lebanon. Three gbosa for Akwa Ibom. Shebi you don see am, you don see when dem dey jubilate. Una dey jubilate. Una no tell government wetin una go do. Ake jubilate, na jubilate. Time no dey. Most of una don dey knack 35, 30s, dey jubilate. We'll go straight to the next news. I see this news. I was so short in mouth. My mouth was so gbemu. This one, oh, gbemu. E gbe my mouth. This one, e short my mouth when I see this news. Hey God. Nigeria, God, Nigeria. Upon all the money wey Nigeria get, upon all the money wey Nigeria, wey politicians dey thief, road no good. They cannot repair road. So poor this road safety. Put them, see them. Oh God, I see this news, I shake it for Nigeria. If you come see the new machine wey road safety go use their money buy, wey dem come take dey repair Nigeria for government, you fear this road safety. New new machine, machine wey you never even see. New new machine, even abroad, Nyakelo machine now, abroad no dey use this machine. Na road safety, they gather their salary wey dem dey pay them, they gather am, they go use am buy all this machine wey dem take repair road. They say because accident is too much for Nigeria. Na im they say they can never take that. You as governor no wan gree do something. He say they can never take that again. He say the accident is too much. They gather their money, go buy new new machine. Take buy new new machine. Make dem take dey repair road for Nigeria. Take dey repair road for Nigeria. Those of una wey never see the machine wey road safety gather their money take buy, take dey repair Nigeria road wey government go dey thief billions. NDDC chairman thief billions. Those of una wey never see the video wey dem take dey use the machine dey repair road, oya, go Adelaba. The Federal Safety Corps Issele-Uku unit has embarked on the repair of roads to save lives. As part of their jobs is saving lives. The unit command, Esther Odunze, said repairing the road is born out of the law to save lives. It's very, very deep. So only this one alone, only this very particular one now, is taking up to five bags of cement. And we still have two others to go and fill. So that is it. So I know that by the time we finish this work, motorists, they will be happy with us. Okay, then lastly, the officers' combined efforts gathered the resources to patch some of the roads, which they say have been a source of accidents. Or takes them inside the bush. So every morning, if we come to the office, if we come in the morning, our first duty is to come and rescue, come and remove the vehicle on the road here. Because if we fail to do that, others will come and enter that one again. Other, we may not know what will happen or what will follow. So as soon as we come every morning, we come and they remove it. So looking at it, I now told myself that this is an eyesore. I don't know when federal government will come and see this thing, or state government. We may not know, but because it's part of our work and responsibility, I now took it upon myself. They noted that resuming work early in the morning to rescue people who bumped into the ditch and had the somersaulted cars push them to repair the roads. They call on well-meaning Nigerians and organizations to join hands to make the roads safer for Nigerians. As they are looking at us doing this thing, let them emulate this kind of thing. Let them do it, because I believe if you move from here to Asaba, continue, you will still see them like that as you move down. So, looking at us, let them emulate what we have just done and let them do it also. From Issele-Uku, Kelvin Ugbechie, NTA News. You don see am. I know say you shocked him mouth, because na so me I shocked him eye. I was shocked. My eye blink. Upon all the money wey Nigeria dey thief, na come bag of cement, two bag of cement, na Keyasile road. The road safety woman no even get, e no even get mind. You see, dey talk am say after una don finish the good job, the road transporter go tell una nice one. After una don finish the good job, wetin even dey pain me pass? These two bag wey dem even use so, dem go still write allocation go give state government say dem don seal road, and state government go pay dem big money. Oh God. Use cement and granite. In this 21st century, who dey do that? Who does that? Na dey use cement and shovel take dey seal road. Road wey dem dey award big big money dey put every four four years. If this government enter, e go award money put for that road. Dem go loot the money. Now, cement, now, wakeya seal road there. Nigeria no values, the government no values Nigeria's life. Dem no value our life at all. Iyamake value our life. If to say dem value our life, dem for repair, give us good road, give us light, give us speed internet, make we dey social, so that make people no dey die for the road. Let's go to the next news. No be small thing, Ghanaian task force, dem don finally hook Nigeria for throat. Nigeria businessman wey dey do business for Ghana, wey dey do foreign business. You know all those people wey dey sell telephone, wey dey sell those things, all those things na foreign business. Their task force don finally, dem say last year, whether 2000, last year, dem first come, dem lock their shop for 8 months. Yaki lucky shop, e just put their picture wey dem just put anyone, because I no wan just get to look una face. Because get why I even dey read this news. E say when dem first come, dem seal their shop for 8 months. Dem say make dem pay $1,500. So the lowest was $1,000. They start to dey pay, dey pay gradually. Now they come again, come finally lock their shop. You know, you see Ghana now. They don dey lock una wey be Nigeria shop now. Ghana wey una pursue. Ghana wa kedi kpokpo ya pursue in the sanctuary. Now, come Ghana now, we come go dey find SME now. No see wetin Nigeria government go use our eye turn. No see wetin dem go use our eye turn. Nothing is just balance. Nothing is just balance. Life is not just balance at all. For only, I don't know. For that night, open up the money. They no go fit invest for all those things. Now, na Ghana task force, they came put Nigeria businessman homeless now. Tell me, all these people now wey dey run shop now, as they come lock their shop, wetin dem wan eat now? Wetin dem wan eat? Because of bad leader wey dey lead us for our country. That's why other country no dey give us respect again. Nyekiri respect ni man. They treat us like anyhow. They can just come one day if you be big business. This thing fit happen for outside country. One businessman, he come open hotel. They see say the hotel na black. They see say the hotel don dey move. The white people wey still get hotel, they connive to take close that, to take collect that hotel for him. That man cry come out for social media, nobody talk. Na wetin dey happen be all this one. Ghanaian don see say Nigeria businessman don dey go far now. Dem dey find one or two way now. They say they no get license. And those people dey talk say they get license, say they no even look their license. Say they get license to do all those business. But Ghana dey talk say they no get license. That's why they dey close their shop. This is not fair. This is just because of our bad leader. If they complain now, give Buhari, before you go talk, "Oh, my people, my youth is a lazy youth." Come see people now wey no be lazy, wey dey try to hustle on their own now, they dey lock their shop for outside country. Nobody dey talk. And NDO dey that country wey dey stand for Nigeria o. But if you reach to go pay money na to come collect house for them now, you see the NGO, all of them go come once, come stand say, "Have you paid your tax?" Now e don reach for them to stand for them now say, no, they have to check their documents, all those things. All of them keep quiet now. They dey lock their shop. Those of una wey never see when they dey lock their shop, when they dey explain now, oh yeah, go Adelaba. It started as a peaceful exercise to lock down foreign retail shops that did not have appropriate licensing. Most of the foreign retail traders, mostly Nigerians here, said they did not understand why their shops were being locked instead of being inspected. This brought about some chaos and confusion. What I wait, but you people are coming to verification and know who does not pay or who doesn't pay. So when you come, I bring my document. They know, they say they're not here to check their document. We went and comply according to what they asked us to do. And this is the document. See the names of our members that have paid. Now they are coming again. See the paper, everything is here with me. What do you want me to do? I'm not a thief. I'm doing legitimate. I'm doing legitimate business. Huh? Why? What kind of nonsense is this? This insult is over. If you want to kill me, kill me. I will not go anywhere. Nobody will lock my shop. Even Akufo-Addo will come and lock it by himself. You came to assess me. I borrow money to pay your Ghana Revenue Authority. I have to lock my shop. What kind of wickedness are you? And you keep me here today. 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 I will not lock my shop. I will not lock my shop. You know my shop. I'm not coming to my shop. Leave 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 my shop. You said they're disturbing me. I said I'm fine. So I'm happy. Ghana is taking me. Ghana is taking me away. They should take something back. Oga. You beat my wife. How do you want me to pay the loan I took from people? You know, since I closed my shop for 8 good months, I have family. I have family paying for rent, taking loan. The loan people are chasing me. Are you pushing me to go and thief? Are you dragging me to become a robber in Ghana here? Eh? Why now? You are making me to be an armed robber. Anybody who is pushing me to be an armed robber, in generation continue to thief, the thief, the thief, till the world end. Unless if God is not there to see, if Ghanaian is not in Nigeria doing business, let my curse remain on me. But if they are there doing business and they are dragging me like this, Almighty God will judge. Redugo Kenneth by name. Our shop were locked by Ghana Union of Traders, GUTA, since 1st December 2019. We are starved for complete 8 months. On 2nd December, the interministerial task force came and opened the shop. They will accept you and give you a huge of amount of money to pay to the Ghana Revenue Authority. Some were giving even $2,000, $3,000, 1,500. The least is $1,000. And within that interval of 1 month, so we have made an effort to make some part payment on that, based on that assessment. Working to complete. So many of us have lost their capital because at the course of the 8 months, we are not doing anything. You are eating from the little you have. Even so many people have turned even to beggar. We are begging in the street. We lost three life at the cost of that 8 months because we are not having the funds to take care of those lives. The two children were very sick. The other woman was also very sick. But there's no money to take them to a good hospital to take care of them. They all died. Look at what is happening. This woman was brutalized. It was even a security officer pulling her up. This very woman, look at her. She's about to faint. We are also calling the security agency to come and pick her to the hospital. Yeah, but do you think it's just for, I'm not defending the police, but do you think it's because they were met with resistance? Do you think any brutality came because they were met with resistance? You wouldn't expect, if you are in our shoe, you even do more than whatever anybody is doing here. Because you have been starved for 8 months. Even some of the money we paid to the Ghana Revenue Authority, we even borrowed it to pay. So you go, let's get it clearly. So some part, based on the assessment they did on July 1st, 2nd, and 3rd, we have started paying at the Ghana Revenue Authority. So that's your license. Shebi you don see am, you don see wetin Nigeria dey pass through now for Ghana. Dey lock Nigeria shop. Shop wey dey, you just, how these people wan take live? They say last time wey dem first lock their shop, na so people lose life. How these people wan come take live? Person wey no open shop, e now na e go come chop the money now. Na wetin Ghana need so that make dem no fit run the shop. The money wey take open the shop now go come chop the money for the business, come even chop the gain, come chop the income, come chop everything. And dem want so that dem dey stranded. It's just time Nigeria government just need to dey talk, put for some things, for some things that is not just right. Na because say dem no dey talk, because dem don loot money now, dem don thief money to come go talk for, and wetin dey pain me pass, because the money wey dem thief, dem go use am take go build mansion for the country wey their citizens dey suffer. Make dem come talk na because of the mansion wey dem build. If dem talk, dem fit go collect those their property. Dem no come talk for the citizens again. You see life? That is just life. This life is not just balance at all. Let's go to the next news. My people, na here I see today. I tell una say today mock news is going to be strong. So abeg, who never still subscribe to our YouTube channel, abeg subscribe and click the bell notification so that anytime we post video, you dey see am. Now the matter be now. We see you next time.